Leitung buppi a om thu um mi khempeuh tua kong gen ding thu nak thupi hi ve maw. Lungdam ing, Pa, Ta, Kha Siangtho min tha tak ta hen. A khatna, Lai Siangtho kong tai manah Kawlpi ah kei ong suden khat, kamsang hi cia khangno lai khat, a min a tu ka ong gen na ngei, CK. Ngaknu khat, naupang nu sang naupang khat, kum 6 kum 7 khat, Karmel mual a paipih a su lu ziahziah, buan ziahziah tak cia tun kiman ta. Ken thu ngen zia ve, kong gen mah bangah na deih bang nang ong gen sia, na deih bang ong ko phamawh kei. Ki-en ni, na deih kei. Nang aptan a hai pau hi lo kei. Kua kua ken vantung gam tan theih nadingte lauhuai tak ciang cia a gen bek ka ve kei tua. Tua lungkim lo a a heh teng khempeuh pen no le heh tua hi lo lai kia pen. Kong it man khatna nihna Pasian lungkim nading, a minthan nading ka ut man tua hi lo kia pen. Tua ciang a tun Kawlpi ai maw, nen bo, zan hiam khat, ni hiam khat amah kiman ta. Dena thu ngen ka ve. Hi maw hi lo thu ngen ka ve. Thu ka ngen tak ciang a Jesu in lak ka ve. A nuntakna khiatna nei nawn lo ding hi zo lo. Tua ciang a a upna ma lo ngiat amah Lai Siangtho seh thum thua seh nih a pai kheite ahi na. A upna ma lo ngiat amah tawh upna a kibang a lawmte sia dangte a zang huk tam peuhmah ka thei. Khatna, nihna ah Karmel mual le Kelkang a kici Mizoram a Kelkang tawh tua Kawlpi khuasaka Saikhua Ngawn khua ngei a tua Karmel mual a kici pai vet kiang. Tua taka makai khempeuh a veka zang huk bekbek ka thei. Sum gu bekbek, zang huk bekbek, mi khem tum bekbek pai lo kuamah. Pasian mi pen zang huk suk sum gu cip om thei lo hi ve. Pai lo. Vangam na tun nop le pai lo. Hi na, a tumin maw, tu laitaka thupi a Kawlpi ah kei ong suden. Ken kei heh heh lo ve, ken thupi sa lo ve. Na ut bang lai at, na ut bang ong ko, ken phamawh sa lo. Kei kizo ve. Kei kizo pen Pasian lungkimna ken se. Kei ken na sem company ah tua kei thalawhsa ken ne. Lai Siangtho a mana gen khia tua hi lo kia pen. Okay? Hi na, tun tua pa pen a zang huk lua, kicontrol thei lo tak ciang a mi tanu khat thungen de paipihna, thungenna khan sungah buan ziahziah, lu ziahziah hi ve. Tun kiman ta. Okay? Tua ciang Pasian tungah na kingah leh nang kuamah thuk kul lo. Nang thuk tangah Pasian thuk ding hi ziau lai ve. A lo tu dan. Leitung un a bei dongah a maizumna pen bei thei na lo ding ta. Okay? A kul lo si lai ve thong sungah. Okay? Tun Lai Siangtho kong sim ding pen a thulu in a thum. Na pumpi tungah limsuai ken khat, na pumpi that ken nih. Pawlpi kem teng khempeuh, pawlpi kem hing, Pasian na sem hing a ti teng khempeuh hi. A sep dan dingte hoih takin sim ding hi maw. Hi na, tuni pen ahi thei leh mi min gen cite pawl le a tuamtuamte Pasian kul a sak leh hong gensak ding. Kei kiging lo, ut lo maw. Tuni pen ka ut pen na vun tungah na pumpi Pasian bawlsa tak ciangah na pumpi a sia ding, original khala ahi lo a tuamtuamte suai ken, lim suai ken, tattoo te hih ken. Minthan nop man, ut man, deih man ut ken. Pasian hoih a sa hiam na hih ding leh Lai Siangtho zong inla Pasian hih bangin a lim suai hoih hi a cihna na muh leh suai, tua kei leh suai lo. Sim ning maw. Tua ciang na pumpi that ken, na pumpi Pasian maizumna ding a min den in bawl ken. Jesu in amah le amah kithat lo. Nungzui sawltakte amah le amah kithat lo. Amah le amah a kithatte pen Jesu in kei tawh kisai kei dawi hi, hell tung hi ci ve. I sim ning ka ve tuate maw. Tuni-in ah pawlpi vai, mimal vai gen lo dingin ah khensat hanciam ing. Bang hang hiam cih leh tuni pen leitung hun a bei dong Pasian nasemte in a koi dan sem ding cih thu. Pumpi that lo ding, pumpi tungah limte tattoo te suai lo ding. Ngaknu tangvalte in pawlkhatte in ah minthang nuam ahih kei leh engkha mi a mel hoih, ahi zong minthangte nang hih leh kihih nuam pahpah hehpihna tawh ut ken. Pasian a hi na pumpi nang a hi lo hi. Tua ciangin ah Pasian heh nading a maizum nading bawl ken maw. Pumpi tawh sai vai, i sim phot ning ei. Siampi Laibu a lian 18, Siampi Laibu a lian 19 a neu 28. Note in a site hangin na ci tung uh ah liamsak loin, na ci tung uh liamsak loin, note tungah ciaptehna khat peuhpeuh na sun kei ding uh hi. Keimah in Topa ka hi hi. Okay? Tua pen Siampi Laibu a lian 19 a neu 28. Tua sung tengah, a tomna a Lai Siangtho a tang a dangte sim kei ning gen ning. Thuhilhkikna a lian 22 a neu 9, Thuhilhkikna a lian 22 a neu 11. Thuhilhkikna a lian 19 a neu 20. Thuhilhkikna a lian 22 a neu 23 pan 27. Siampi Laibu a lian 5 a neu 15. Siampi Laibu a lian 5 a neu 15. Pai, Piancil lian 30 a neu 27. Isaiah 44 a neu 25. Tam peuhmah. Kul kei, na sut nop leh Lai Siangtho en, Lai Siangtho sungah sun in hoih hi cihna na muh leh sun. Tua kei sun lo. Na pumpi na thah nop leh Lai Siangtho in hoih hi. Jesu in that in boih, na pumpi that in, tumtan in, nang a nang kikap lum in, kidawt lum in, zatui ne sin cihna, tua bang hi leh ken thupha kong pia ding, vangam kong tungsak ding a cihna om leh that, tua kei that lo. Nang tawh na sia tawh a vek a dawi na tawh hell tung khin ding. Ciamteh, tun pumpi a that te le a that lo ding cihna tawh kisai gen ning maw. Tang khat sim ning inah, a dang teng khempeuh a Lai Siangtho in hong gen ning maw. I Korin masa lian 3 a neu 16 pan 17. Note pen Pasian biakinn na hi. Pasian biakinn na hihna uh leh note sungah Pasian Kha Siangtho a teng ahih lamtak na theihsa uh ahi hi. Mi khatpeuh in Pasian biakinn susia leh Pasian in tua mipa susia ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian biakinn a siangtho hi a, note zong tua biakinn siangtho na hi uh hi. Ok? Hina tun a Lai Siangtho a tangin gen ning. A tomin ah nungzuite, kamsangte, Jesu a kipan Pasian mizat taktakte amah le amah kithatlum dingin ah Pasian thu a pia hiam? Na siapa, na sianu pen dawimangpa mizat na neihsa a na tum ding, na pumpi zuak lecin, na nu na pa zuak le, na tate zuak lecin, na bakpho zuak in ah mi that in ah hi lecin, sum na ngah nak leh pia lecin a lungdam ding a, amaute a kizote hi thugen man lote zui gen. Tun pumpi a thatte le, tuate pen dawi a ahihna maw. A Lai Siangtho tang khat na sim lai ning. Bang hang a kithat hiam cih leh ama sungah dawi a lut tak ciang that thei pan ahihna zong, a Lai Siangtho tang ning sim ning maw. Amah le amah kithatte pen dawi a piang masa phot. A pian loh nadinga Jesu in dal zo lo. Tua cianga dawi a piang, dawi lut lian. Tua cianga amah le amah kithat thei pan hi ci zong i theih ding kisam maw. Jesu in a dalna gen ning maw. Johan a lian 12 a neu 6. Bang hang hiam cih leh, hih bangin kam a pauna pen mizawngte a khualna hang hi lo a, amah sumkem ahih manin a sumte gu in a ut ut in a zang zelpa ahihna hang hi zaw hi. Hih a pauna in ah sum gu nawn ken, tua bang lungsim nei ken, zuau phawk ken, mi khemkhem ken ci-a mipi mai-ah, biakinnpi mai-ah, biakinnpi sungah Jesu in a gen suk giap a ve maw. Judah. Tua leh hong ut lo. A guknopna pen khawl thei lo tak cianga bang piang ta hiam cih leh, tua pen Johan a lian 12 a neu 6. Tu Johan a lian 13 a neu 27. Judah in tua an a nek khit phetin ama sungah Satan hong lut pah hi. A lut khit ciang na, amah lamah kithat a tawm a. Tun amah lamah kithat, amah lamah kithahna sim ning maw. Mate lian 27. Mate lian 27, ka gen khialh khak ding ut keng i sim ning maw. Mate lian 27 a neu 5. Tua ciangin amah in biakinn sungah a gunpekte lawnin paikhia a, amah mah a kigui awk hi. A sih ma a sungah dawi lut phot. A lut loh nadinga Jesu in dal zo lo. Tua ciang amah si. Amah mah kithat. Ok? Tun Saul kumpipa. Saul kumpipa. Saul kumpipa zong amah le amah kithat. Hi na, bang hang a kithat cih pen hehpihna tawh hong sam kei uh lo. Hehpihna tawh hong sam kei uh. Kei man lo. Hello. Dam na hia? Hehpihna tawh hong sam kei uh. Kei man lo. Hi na, Hih bang live ka tun ciang hehpihna tawh mipite sam kei bo, line khak bo, den ciang ken hopih kik ding maw. Ina, Saul kumpipa pen koi dan a hong si hiam cih leh, Samuel masa a lian 31 a neu 26. Samuel masa a lian 31 a neu 2 pan 6. Ama tem, ama namsau tawh kidawt lum. Samuel masa a lian 16 a neu 23na sungah ama hazatna, David minthang zaw tak ciang, hazat tak ciang a, Pasian na nuam tak maw cin a, ama sungah dawi lutsak hi ziau. Tua ciang David in thu ngetsak le dawi tai khia zel. Tom gen ni. Ama khel nuam lo tak ciang a, a sungah dawi lut, tua khit tak ciang kikhel nuam lo veve tak ciang a, tua ciang Samuel masa a lian 13. Sorry, Samuel masa a lian 16, a neu 23na sungah, Saul kumpipa sungah dawi lut. Samuel masa a lian 31, a neu 2 pan 6na sungah, amah tawh a tate nih tawh namsau tawh kidawt lum, amau le amau. A tate nih pen a galte na a lawl at tan, amah le amah namsau tawh kidawt lum. Bang hang kidawt lum hiam cih leh, dawi lut phot, tua ciang kidawt lum. Ciamteh, nang le nang na kithah sawm ding, Jesu in thu kong pia ut ken. A kithatsate vek a hell tung dingte, a siate a kipan vek a hell tung dingte, suhuk dawi, zanghuk dawi, sumgu dawi, mi khemtum dawi, mi nawmvalh dawi, sikemsa bang a upna man lo a cih, Timothy masa a lian 4 a neu 1 pan 5na te ve. Mate lian 23, a neu 33, gul tawh kibangte, vangam tung thei lo ding, hell, hell, hell a cih. Mate lian 23, a neu 15, 13 pan 15, note la vangam lut nuam lo, a lut nuamte na khaktan uh a cih tuate. Na vek uh hell tung ding a cih tuate. Maw, ina, tun tua pen, Saul a sim kei ning, a la sen ung kei ning maw. Samuel masa a lian 31, a neu 2 pan 6, amah le amah kidawt lum, a tate, a galte a lawl at tan. Samuel masa a lian 16, a neu 23, a sungah dawi lut ngiat. I Korin masa a lian 5, a neu 1 pan 13. Upna nei khin ta, Jesu um khin, Pasian um khin, Kha Siangtho um khin napi a, gamta sia lo lawmlawmte pen Pasian bang ci hiam cih leh, a kisik kik theih khak uh leh dawimangpa khut sung apsuk vo ci ve. Tua pan amau kisik tuan lo tak ciang a, Saul kumpipa le Judah pen kisik tuan lo tak ciang a, tua ciang a amau le amau kithat. Ciamteh, Pasian teel ta kisai lo. Amah le amah a kithatte pen hell tung hi ci Jesu in gen. I sim ning maw. John a lian 6. John a lian 6, a neu 70, i sim pak ning maw. John a lian 6, a neu 70. Tua ciangin Jesu in, note na 12 mah un ka hong teel hi napi-in, khat pen dawi na suak mawk uh hi, a ci hi. Anta. Dawi pen vangam tung thei lo ve. Ok? Ina, na uikhuak tawh, na ngian tawh, na pawlpi mite na khem zawh hang, Pasian, Jesu Pasian, Pa Pasian, Kha Siangtho Pasian tawh, Lai Siangtho tawh, pautawng tawh, na khang in sem zong in kin teh, tua ziau lo. Ngai kei ding hi. Na pawlpi mite na khem zawh hang, Jesu ka Pasian, Yahweh ka Pasian, Kha Siangtho ka Pasian tawh, Lai Siangtho tawh, pautawng tawh, na khang in khem zo ngei kei ni teh. Tua ziau lo. Na khang in zo kei ni teh. Tun, a tomin, tua pumpi tawh kisai a Lai Siangtho a lutin gen phot ning maw. Sawltak a lian 1 a neu 18. A gilzang teng khempeuh puakkham le kek a si. Rom a lian 8 a neu 9. Tom gen mahmah le. Jesu amah le amah kithat lo tak ciang ei zong ei le ei kithat lo ding. Ci thuai ve a khiatna. Hebru a lian 3 a neu 6. Tua mah. I Korin masa lian 6 a neu 19 pan 20. Tua mah. Sawltak, Mate a lian 26 a neu 24. Tom gen leng, amah le amah a kithat pa pen a nu gil sung pan piang vet kei leh met zaw ding hi, Jesu in gen. Okay? Tua dan a, a teise kong gen kei leh, mite hai lua tak ciang a, na sia tawh hong hing khemkhem ding. Efesa a lian 2, a neu 21 pan 23. A kibang, tua mah. Na pumpi pen Pasian tenna hi. Pasian Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho tenna deh kua hi. Nang tawh kisai lo, nang a hi peuhmah lo hi. Mawk simmawh ken, mindaisak ken, ninsak ken, kiuaisak ken, su ken ci. Maw, a tomin, pumpi tawh kisai, tua ciangin a kician hi lente. A khatna, i theih dingah, i heh zong, i lungdam zong, pumpi that ding i hi a, i pumpi tawh limsuai ding i hih leh, Lai Siangtho lem pah dingah, na pumpi tawh limsuai in boih, thupha kong pia ding a cihna, na muh suai. Na pumpi that dingah, nong kisawi lian ahih leh, na pumpi that in vangam kong tungsak lian ding, thupha kong pia ding a cihna om leh, that. Tua hi kei leh hi lo. Na sia tawh nang tawh veka hell tungsa dawi. Na sia pan hilh ken a leh, a thu mang nawn ken, na sawm a khat khe ken, a biakinn a pai ken, amah tawh kizom ken. Lai Siangtho in ci, pau tawng in ci. Cian pen. Na neihsa na tum ding, na lawl at pan ding a, na si a dawn ding, a dawn dawn tawh kibang lel a khen na. Na siapa, na sianu. A kam khum tawh, aw nem tawh, ong gen gen ding a, nang bangmah thei lo, nui nen a lele, nang hell tung ding e. Tua na hell pana na suahtakna ding kong gen ahi maw, kong it luat man hi. Tun siampi hing a cite leh, Pasian nasem hing a cite leh, kamsang hing a cite, gospel hing, pawlpi upa hing a cite, tuate hi sepdan zia ding a tumin ah. Lai Siangtho tang ning sim pan ning maw. Malakhi a lian 2 a neu 2 pan 9 ning sim ning. Tua ciang ah mahte ning sim ning. Amah a sep kisem nuam lo, a sep ding kisem thei lo. Sem thei lo le sem thei lo in sem nuam lo lai. Sem thei lo in sem nuam lo lai in ah, a nek ding, a thaman ding teng le a thuneihna teng deih mawkmawk i tak ciang a, tua hang a Pasian a sem in pua ming tam lua. Tua ciang a Pasian mi samsia mang. Biakinn ana khak bang hang. I Pasian suah lai ve. Malakhi lian 1 a neu 10 nang sim pak ning. Vanglian To, Malakhi a lian 1 neu 10 nang sim pak ning. Vanglian Topa in ka biakna tau tungah bangmah a kimang lo meina tawh mawkmawk theih loh nadingun note khatpeuh in biakinn kongkhakte khak leucin ka uh hi. Biakinn kong pai pan ken tawhkalh i lungcil a la ve. Mi hing khem nading, mi pawlpi gensiat nading, Sabbath day gensiat nading, Sunday day gensiat nading, mi tanu, mi tapa teng biakinn huang sung mawk luk nading, khem tum nading, upna kam ci, upna khai ci, building a ding sawm a khat ding, an pal ding ci ci hing khemkhem nading, tua bang ding khak ta le lungcil a la ve. A khen na. A mi papa lo, a mi it lo. Dam kei le lau, dam lo ci. Na sem zo kei la, na sem zo kei, biakinn pai zo kei, sawm khat pi zo kei ci ko. Zu dawn la zu dawn ci ko. Ezekiel a lian 34 a neu 1 pan 5. Noten a lampialte khiang lo. Mimawhte a hoih a bawl lo. A cinate a dam dongin ah thu ngetsak in ah bawl lo. A haite pil dong hilh lo. Ahi hang amau tung sawm khat an palte ne vet se kong that hi ci le. A khiatna. Tun Malakhi lian 2 a neu 2 pan 9 sim ning maw. Pasian nasemte sep dan ding. Pasian nasem cihte pen Pasian aw a za ding kamtai mihingte le Pasian kikal ah, Pasian in hih bang gen hi cia thu a gen den ding, a mana a vek a hilh dingte hi ci maw. Tua le bang teng hilh ding bang. Tua ka gente a vek a hilh ding. Malakhi lian 2 a neu 2 pan 9. Na gamtatna uh tawh kei nong zahtak ding uh hi. Ka thugente ngai loin thupi takin na lak kei uh leh note tungah samsiatna ka hong tungsak ding a, siampi hihna tawh na ngah uh thuphate tungah samsiatna ka tungsak ding hi. A taktakin ci lehang, note in ka thupiakte na thupi lak loh na hih manun na thupha ngahte uh tungah samsiatna ka tungsak zo hi. Inn nei leng, mawtaw nei leng, vanleng nei leng, sum nei leng, thupha ngah kisa. Dam thei tuan lo. Zunkhum sikang cancer tawh mit tawh khel bai va pianpih ahi lo. Zi tan tawh, pasal tan tawh, ta tan tawh, nu le pa tan tawh, u le nau tawh kilem thei lo, ui le kel a bang tawh. Inn sung ihmu thei lo, nuamsa lo. Inn sung suailan lo, a pualam suailan tawh. Samsiatna hi tuate. Maw. Tun, a neu 3 pan sim lai ning, sim so ning e. Na suan na khakte uh, na suan le khakte uh nakpi takin ka thuhilh ding a, note ahih leh na biakpiakna ganhing uh a ekte tawh na maitang uh hong zut gawpin tuate tawh kong lawnkhia khawm ding hi. A khiatna ah na thupha hi na cihte na inn hangin ah, na mawtaw hang, na vanleng hang, na sum hangin ah, na panmun hangin ah, na ta hang, na zi hang, na pasal hangin ah na maizum ding kong bawl ding a cihna. Tua ciangin Levi suan le khakte ahi siampite tawh ka thuciamna a kip nawn lo ahihna thu hih thu kong genna ah na thei ding uh hi. Amaute a nuntakna ding le a nopsak nading thu ah thu ka ciam a, amaute in kei hong zahtak theih nadingun hih ka thuciamte khempeuh ka pia hi. Amaute in kei hong zahtak in hong kihta takpi uh hi. Amaute in thuman taktakte mah hilhin gen uh a, amaute kam panin zuau thu genkhia lo hi. Ka deihna bangin amaute gamta uh a, a khialh ding mi tampite thuman lamah paisak uh hi. Siampite nasep pen Pasian a manin thei ding a hilh ding uh ahi hi. Sim kik ning. A neu 7. Malakhi lian 2 a neu 7. Siampite nasep pen Pasian a manin theih nading a hilh ding uh ahi hi. Amaute pen vanglian Topa kamtaite ahih manun mite in keima deihna a theih nadingun amaute tungah thu a dot ding uh ahi hi. Hiah thu nih om. Pasian nasemte pen Pasian aw za thei dente ahi tak ciang ciang ve, Pasian keu theite ahi tak ciangin ah mipite in ah tua Pasian nasemte kiangah Pasian bang gen, Pasian bang deih hiam deih lo hiam ci-in ah thu dong den ding uh hi. Khatna. Nihna, Pasian nasemte pen mi khat peuhpeuh Pasian teltak a thei, tom gen leng thu dong thei ding, muang thei ding, hing takpi, kihopih thei, kimu thei takpi, kilawng thei takpi, kimuanhuai takpi, aman na sem takpi, thu ngen leng honkhia takpi, um muang takpi leng aman ei panpih takpi cih dan a mi khat peuhpeuh a tel zawh dong, a uk theih dong, a letkip theih dong a hilh ding a tavuan ci maw. A bang deih lo hiam cih a vek a hilh ding, bang deih a vek a hilh ding, bang kih a vek a deih, bang siangtho sa a vek a hilh ding. Genna, ahi zongin no siampite na hi uh leh lampi man panin na pial khin uh hi. Na thuhilhnate un mi tampi tak khialsak hi. Note tawh ka bawl thuciamna na palsat khin uh hi. Tua ahih manin note ka thuhilhna zui loin keima thu na hilh uh ciangin zong a kibangin hilh loin mi na deidan mah uh bangin kei zong mi khempeuh mai-ah simmawhna le niamkhiatna kong ngahsak ding hi, a ci hi. Ei pawl upna hi bang, amau pawl upna hi bang, amau pawl upna man kei, ei pawl upna a man. Ei upna a man, ei a piang masa hi, amau a piang nunung ahi zong, a piang masate a man lo hi ci ahi zong, tua bang dan a pawlpi khat piang ziau in ah, tua in ah a piang a lui teng hep a man lo a gen ziau ci ahi zong, a piang masate zong a dangte a man lo a gen ziau ci ahi zong, tua bang dan a mi deidanna, mi suktuahna bek a kampau thei siampite pen kong samsia ding hi ci maw. Ok. Tun Mate lian 28 a neu 20 na sim ziau ning. Tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Thu khempeuh zuih ding cih teng khempeuh a vek a hilh ding. Ne lo ding cih teng khempeuh hilh ding. Ne ding cih teng khempeuh hilh ding. Mudah ding cih teng khempeuh hilh ding. It ding cih teng khempeuh hilh ding. A tuma siampite nasep, Pasian nasemte nasep maw. Tua takah a lauhuai mahmah, ngi sim nawn kei ning. Lungkhamna na neih uh tak ciangin ah, lungkhamna a neite le a dam lo na om uh leh ci tektek ve. Oh, Hong sim kei leng mipite na a gen mawkmawk sak hi leu cin. Ang sim ning maw. Hih pen thupi mawk a tu laitaka i nuntakna tawh kituak. Tu laitak leitung pulnatna khang mahmah. Beipak lo dih lai. Tua tak ciang tua pen Pasian phuh pawlpi le Pasian mizat cih tawh kisai leitung a om hiam, tu laitakin cih sim ning maw. Na ngai bo. Jakob a lian 5 a neu 13 pan. Lungkhamna a thuak na om uh leh thu na ngen un. A lungdam na om uh leh phatna la sa un. A cina na om uh leh pawlpi upate sam un. Amaute in thu hong ngetsakin Topa min tawh sathau hong zut ding uh hi. Upna tawh thu a kinget ciangin Topa in cinate noptuamsakin damsak dinga, mawhna nei ahih leh zong a mawhna panun a mawhna maisak ding hi. Tua ahih manin na ci uh a dam nadingin khat le khat tungah na mawhna uh kipulakin thu kingetsak ta un. Mihoihte thungetna in vangnei a na lianpi sem zo hi. 17na ciang Elijah zong eite mah bangin mi mawkmawk hi napi-in guah a zuk loh nadingin lungsim takpi tawh thu a nget ciangin kum thum le kum lang sung tua gam sungah guah zu lo hi. Tia khiatna Pasian phuh pawlpi le siampite, kamsangte, gospel-te hi nai lo. Pawlpi upate bebekin pawlpi sungah mi cinate pen damsak a mawhna maisak thei ding ci hi na. Tua mawhna maisak thei ding pen kua hiam cih leh mi cina damsak thei ding a khatna a phawk. Na mawhna mai ta hen cia ama mai ah thu, ama mai a mawhna pulak a mai hi peuhmah lo. Ama tua mi cina damsakna dawi hawlkhiatna kamsanna om ding. Tua cianga tua nu, tua numei pa lo. Tua pa tungtawna na mawhna a mankana ama mai ah na gen takpi a man thu a nget leh Pasian maisak ding a law hi tua. Tua pen Marku lian 16, neu 17 pan 20. A um mite tung hih vangliatna limtak kipia ding, keimah hang dawi hawlkhia dinga, pau dangte pau ding na, cinate tawh a khut ngah leh cinate dam ding hi. Hih thu nih a um ci. Hiah na pawlpi sung vuah a dam lo na om uh leh upate sam leu cin thu ngetsak dam ding ci. A um hiah tua upna, tua pawlpi upa, tua pawlpi um hiah. Thu ngetsak le dam ding sam un ci. Sam le cin tun na pawlpi mi tek pai lo dih, lau dih ve. Pulnatna kihta. Dawi kihta lo. Pasian kihta lo. Pulnatna kihta. Bang hang tua pulnatna tung thei? Paikhiatna a lian 15 a neu 26. Hong sim pak ning maw. Note in Topa na Pasian uh thu limtakin na ngaih uh a, ama mai-ah a mannate hih-in, ama thupiakte don a, ama ngeina kipte khempeuh na zuih uh leh Egypt mite tungah a tunsak natnate khat beek note tungah kong tungsak kei ding hi. Bang hang hiam cih leh kei pen Topa note hong damsak pa ka hi hi, a ci hi. I Korin masa lian 10 a neu 5 pan 11 a kibang lian Paul in gen hi. Thuman tak nuntak kei leh natna gilo tawh kong that kei ding ci ei, pau tawng aw ci ei. First Corinth chapter 10 verse 5 to 11. A tumin Pasian nasemte sep ding pen a man lo hi teng, a man hi teng ci a kai hilh ding, hilh ngam ding. Bawl thei lo ding. Tua bang kam na pau thei lo ding. A lo, i pa na samsiat na mu lo ding. A tumin gen ning e. Nam ning gen Sunday te a gen sidente zong a ta tawh suk zang huk in a guai se kham thei tawh tuk mang khin. Pawlpi kente en leu cin ken thei pa. Sabbath te a gen siden siate zong zun khum seng ken sa tawh gilpi pawk kham tawh si dia ya lel. Ka thei ve. Kong in na kong gen ve. Ka thei. Na gen ding pen mi cina koi ci dam thei ding. Hih sung upna en koi ci ngah ding. Nang nei phot ding, mi tentan pia ding. Koi na Pasian aw kiza thei. Nang nei phot ding, tentan pia ding. Damna thu khong gen kei pumawk. Ei dam lo bai kei, cilkai kei le bang khiatna. Hauna thu khong gen kei, ei hau lo, khut ngen bang kei, mi kiangah sum lei tawi kei, hauna khong tentan pia zuau pia. Tua tawh kibang lo. Tua ciangah Pasian aw en za thei ding, Pasian aw zak dan hilh ding. Mi cina damsak theihna en nei ding, koi dan a kingah thei. Tua ciang hilh ding. Tua bangte bekin Pasian thu gen thei, sem thei. Tua lo pia a semte Pasian hong sam thei ding. Kong in man hi maw, hehpihna tawh. Sawltak lian 1 a neu 4 pan 8. Pasian vangliatna ngak phot, tua lo pin pau ken sem ken. Luka lian 24 a neu 44 pan 49 simsuak. Lai Siangtho siam phot, vangliatna ngak phot, tua lo pin bangmah sem lo, pau lo. Johan a lian 1 neu 51. Van le lei kikalah Jesu le vantung mite a kumsuk a kahto mu tektek ding hi uh teh, a mana kong gen. Johan a lian 6 a neu 40. Jesu muan na up le vangam na tung ding hi ci ve a toma. Na muh le ci ve a masa. Tua ciang um tung ding a toma. Johan a lian 10 a neu 27. Keima tuuten ka aw za thei hong zui. En le cin. Johan a lian 10 a neu 26. No pen kei tuu hi lo, tua hang ka thu mang lo ci pah le. Johan a lian 10 a neu 11 pan 17. A pan un a taisan kawikawite pen Pasian telhel un amaute sum thalawi ci. Ng sim pak ning maw? Ng sim kei leng. A mitsiam hong gen hong ci ding uh ciang. Johan a lian 10, Johan a lian 10 neu 11 pan. Kei tuucing hoih ka hi hi. Tuucing hoih in a tuute sihpih ngam hi. Sihpih ngam, taisan lo ding, sihpih ngam, namnam ding. Bang pulna na kisai, cancer kisai lo. Nang Pasian nasem takpi na pawlpi kem na le, na pawlpi mite a haksatna nu det. Ai kila sam. Thu ngesak tentan pian nam pum. Tuu nei taktak ahi lo a kicial tawm tuucingpa in giakhawng a muh ciangin a tuute nusia in taisan ahih manin gia in tuute man a, tuute a kithehthang gawp hi. Amah a kicial tawm ahih manin tuute khualna lungsim nei lo in a taisan ahi hi. A khen a gen ning maw? 17 na sim pak ni. Jesu in, ka nuntak kik theih nadingin si ngam ka hih man ka Pa'n kei hong it hi. Okay? Jesu in ama nungzuite sihpih ngam, aman taisan lo. Nungzuite a taisan a tuam, aman taisan ngei lo. Okay? Hi na, hi takah. Na pawlpi mi a cihna, na pulna, na ngaihna, zu dawnna, cancer tawh hi na, lipkhapin mudan huaina, lau in na hih le nang pen Pasian mi zat hi lo, ui zat, gilpi zat, dawi zat. Jesu gen a ni. Philippi lian 3 a neu 19. Hell a tung dingte a gilpi zat. Rom a lian 16 a neu 17 pan 20. A gilpi nasem bek hi Pasian nasem hi kei a cih gen na ve tu. Na thei ta hi. Na pawlpi mi a dam kei nang si ngam ding, pai ding. A ke sam ding. Nang pai ding mah kei pai ding buai. Ken thu ngetsak ding hi. Hong buaipih ding hi. Na ci ngam hiam? Na ci ngam kei le Pasian mi tawh an ni lo. Khasum sang lo. Ui sia. Kong hih man ai ve. Ui kong cih pen hampha mahmah lai. Jesu in hell an den na di ve. Mate lian 23 a neu 33. Jesu in hell an den na di ve. Ken ui kong cih pen ka ve. Jesu in hell tung ding cih la. Ken hell paisak thei lo. Jesu in paisak ding. A lo. Tua ciang na ut ken kikhel. Pulnatna, cancer, HIV bang kisai lo, zu za kisai lo. Na pawlpi mi a suai lana a nih le nang si ngam a pai ding. Nang thu ngetsak ding, tentan pia ding. Ka Pasian tu kal, tu kha, tu ni na damsak kei, kei that zaw in. Damsak in, kikhelsak in ci-in na vei hia? Ngur kei leh na biakinn na pai nawn lo, na biakinn tawh kah, na Pasian na sem nawn lo, Pasian min tawh a ne nawn lo. Ui. Mate lian 23, a neu 23 pan 24. Na nek teitei le a dam ngei lo kong samsia ding a, hell kong den na ding hi, Jesu in gen a. Pasian min tawh a ne thei lo. Pata kha zon min thana pata na tangta hen. YouTube na ko in group na kha lungdam.